hámica añárar úzure hoót tákito de, amam manúic ziín néki asé, yátoba mazí ókkol zitará néki asé, hítara lekí edde ar fori nozaníleyó, e ottó ibát mazé añárar zubanot mazé leká edde fora fai baade, héndilla mazí ókkole fottí góror lestí ókkolore dase lekí fare, héndilla harot mazé hotúnot mazé farar háin, ílla dhoilla boçoilla haror mazé hotó dinot thukin faiye, héndilla kessú ziníc ókkolore ehónor wottót mazé añárar zuban foriyóre note gorí eri fare de héndilla uggwá báiyore añára onorár muúntun forisoi gorái diyum. Íbaye ki ki fonná ókkol foijjíl de yar age, ar ehón íbaye ki ki fonná foriyóre dase keén keén gorí farar hoódde ziníc ín beggín añára kúlasa bábe zani faijjum. Añára faridde óite gile macáfor forisoigán, ehón hon zagat asó, ar Bormát hon zagat asíla, ar tuñí ho kelas fonná foijjíla? Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añár nam Cáh Alom, añár bafor nam Muhammod Corif. Arkanor thíkana óiye de Town Rasidong, fara óiye de Razarbil Orfara. Ehón Bangladecor mazé Baluhali 1, kemp 10, bolok 128. Te añí eçé cúñço tákite Bormár mazé dui ek kelas aní gorí Bormís foijjílam. Te hín to ki óigiyoi, foraigiyoi. Ehón kempot aiyóre murubbi aribbi añáre ki banaiyé, bolokor mazí banaiyé. Te mazí banai añí lekí fori nozaní, añár uore uggwá ki raká foittó, Ingilíc mastor uggwá raká foittó. Toi ehón añí ekkán link faiyí Rohingya Koumi Fondor bodor, híyanor mazé añí etó óiyore kaida kitab diba asé íba fori, alhamdulillah, Allaye añáre eddúr kamiyab goijjé de. Añáttu ar diba, añáttun kerani uggwá raká foittó, íba rakáyo noforer. Añár harbaror zorurotor notebook diba asé íba añí Rohingya leká loiyóre añí ki gorí farir? Lekíyore ki gorí farir añí? Añár gún añí ki gorí farir? Monot rakí farir, bukor mazé lekí di farir. Añárar mazí sáfe, ehón añára mazí sáfottún hoó kaida ziníc zani faijjí de héçe bútore. Añárar mazí sáfottún yar agor ottót mazé, ze ottót mazé ki, kempor manúic ókkole mazí banai, hé ottót mazé íbattún lekíbolla, manúic ókkolor lestí goríbolla uggwá kerani raká foittó. Kerani híbayo dhoilla boçoilla ziníc ókkol híbare nize fade héntu kessú ziníc ódde híbare deféla foittó. Kiyólla hoódde óite gile íbaye lekí nozane de e haróne dase íbattún oinno kiyóre deféla foittó. Kintu íbaye ekkán Koumi Fondor bod hoiyóre ekkán YouTubeor yátoba Facebookor ekkán link ore faiye, ziyánottún híba nombor faiyóre WhatsAppot join óiyore dase fonná foijjé. Fonná foronor baade ehónor wottót mazé híbattún honó kerani ókkol nolage, híbattún zediggún ziníc ókkol lekíyore fore, híinore lekíyore dase bollokor manúic ókkolore cánti di farer. Yáttun aró ekkán boro hotá óilde yíano, Kuran edde hádisore ziín niki añárar zubanor mazé torjuma goijjé de asé, kerat ókkol, sura ókkol, iínoré yó de asé añárar zubanottú torjuma gorí, Kuran edde hádisore yó cíki farer. Yían óilde añárálla bóliyore sobse boro hotá óilde yían. Kiyólla hoódde óite gile añára beggín musolman de hétolla añárattún Islam dormo zibá niki asé, ibáre sinon beca beci zoruri. Duniyar mazé zedún asé, iín beggínottún aró añárar dormore sinon añárattún zoruri. Añárar dormor kitab ókkolore añárar zubanor mazé translate goríyore añárar mazí sáb ókkole ehónor wottót mazé forar, bolke mazí sáb nize fori baade oinno kiyóre yó forar hoódde ziníccán añára mazí sábottú zani saiyum. Mazí sáb ze one fonná foijjó de hotódin foijjonto ar foriyóre one houwa houwa fuare foraiyó ar hon hon zagat mazé ehónor wottót mazé fonnáre foror? Añí Rohingya Koumi Fondor bodor link ekkán faiyí de 2022 sal 3 mac 10 tarikor mazé. Toi link iyanor mazé join óibar añár uggwá ustad forisot óiye de Háfez Muhammod Sadek, bafor nam Muhammod Ayub. Bormár thíkana óiye de íbar Mondu 4 nombor. Eçé Kutufalong 4 Muhammod asé Lambasiya. Toi añár bodor. Toi ek gottot asé kaida kitab fa, Allaye añáre foraiyé. Toi fori baade ehón Rohingya zuban loiyóre de Ingilícor ókkol loiyóre uggwá ki nilli. Ódu de endilla PDF ókkol nilli. Toi íntun añí Rohingya zubanor uggwá foriso gorí fari di sippa, age Ingilícor uggwá no sintam, ehón Ingilícor uggwáre ki gorí fari, thani fari. Toi thani fari fari añí ehón mehénnot gorí gorí ore ehón añí age kessú no zani, Ingilíc, Bormís no zani, tán moc Rohingya fonná fori ore, ehón añí ekkán 8000 tikka sóñri yó gorí, Allaye añáre sóñri yó gorabar. Rohingya fonná fori Ingilícore ki gorí faijjí añí? Thani faijjí, ehón añí Ingilícor modde maincór nam garam ki gorí farir, lekí farir, fori farir. Te añí nize baade sibi lekí ofisot zoma di, interview diyóre, interview loi, añáre ki goijjé, oke goijjé. Tohón añí eçé sóñrit así, baade ehón Rohingya Koumi Fondor bodor modde, bodor andare, Bollok 1-14 Madrasa Talimus Sunna, madrasar fuain din asé, inore fonná forer. Toi WhatsApp ot laniyo forer. Ehón nizeyo ki dui kelas ot forat así. Beca beci cukuriya añárar mazí sábore, hás gorí añára yar age mazí sáb hoi sintam, añára ehónor ottót mazé sini de mastor sáb hoi. One zottót Rohingya zubanore foijjó, fuare fuare onottún Ingilíc zuban ziba asé, híba cíkite asan óiye, yátoba Bormís zuban ziba asé, híba cíkite asan óiye. Yíanor harone one Bormís edde English ar Hindila añárar zuban zibá niki Rohingya zuban asé, yígguare foriyóre, ehónor ottót mazé tuñí fonná foródde, mastor ó boni giyó goi, ar híndila dase ehón oneggúa job goródde, sóori goródde híndila eggúa, sóori ola yó dase boni giyó goi. Yíanor mazé añára, onor, añárar community zin niki onor dóilla edde añár dóilla amam bái ókkol fonná no fori boi táikke de asé, ítarare one ki hoibolla soóde? Ítarare añí hámica duanor lop faileyó, motor lop faileyó, mottobor lop faileyó, endilla honókkan mojlisor lop faileyó, añí dawot yián dide, añí uggúa endilla elóm sára niróc moóic accílam. Allaye añáre, añí Rohingya Komi Fondar boardor torfóttu fonda gom gorí Allaye añáre eddúr kamiyab goijjé. Onorá dua forotó, onorá foribólla ki goró? Cesta goró. Onorár fuainnoré foraibólla cesta goró. Firi babe onorá tún thiañ foicá hóros gorá no foribó, firi babe Rohingya Komi Fondar boardor torfóttun Rohingya fonná íbar hásil gorí faribá. Toi ehón Rohingya fonná loiyóre Kuran Córifor ayat ókkol ki goró? Torjuma goró. Toi híin ó jumar mazé fottí sátta sátta mace ekbar endilla endilla ki gorí di hoi. Ar tobligor jomat só lombor diba asé. Dawote tobligor mazé diba só lombor hoi, íbar mazé uggúa zodi ki asé, híinor PDF sábaye, híin nize cesta gorí zodi bile computer ottu bair gorí ekbar kitab bair gorí fare. Te híin ó zodi tobligor jomator maincóre zodi fori duwa uggúa tin lombor, sair lombor zodi fúnai fare zodi gile, hítara e bura muci híin ki gorá arzú gorí. Añárar mastor sábe añárar community re ze zagat mazé lot fa, hé zagat mazé nize foriyóre faida faide jinis yíanore dase oinno uggúa báiyor hañsé foóñsaibolla cesta edde ar fikir gorat mazé asé. Íbaye zedúgulun faida faide asé, ín beggúlun íbar zubanottún ar miçá abas loiyóre onorár hañsé fec goijjé. Onorá beggúlune añárar dóilla amam bái ókkol zetará niki asé, fonná no fori boi táikki de asé, híndilla ek edde dui no sini, duniyar mazé dóilla bodóilla fosad ókkol goittó saidé no, bolke añáráre gorá bai fela de, híinottún añára basitá tákidde óite gile, basitá saidde óite gile añárattún elóm fora foribó. Híndilla añára fottí ekzone kucíc edde mehénot goijjúm, añárar atara fottú ziín niki asé, añárar environment mazé taráre añára fonná foraibólla kucíc gorón añárar uore zoruri bone. Mastor sáfor hotáttun añára buzí faijjí de, hé hísabe mastor sáfore beca beci cúkuriya gorír. Híndilla añárar dháke aró ziín niki fuain ókkol asé, onorár atara fot mazé fuain híinore ebela forot diyattún aró bec gorí foraibólla kucíc gorá foribó. Añárattún aró cíki cíkibólla kucíc gorá foribó. Híndilla añára boro boro alem ókkole hoó de hámica fúni táki. Duniyar mazé sobse to behétor manúic bóle uba zibá niki cíke edde ar nize cíke, un bóle sobse to behétor manúic bóle hoó de asé, Allar nobiye de asé, hádis ókkolor mazé hoó de asé, híndilla añára lot fai táki. Hé hísabe de asé añára duniyattún behétor bointo saidde óite gile cíkiyum yatoba ar zonore cíkaiyum, un óilde behétor manúic. Hé hísabe añára cíki edde ar cíkaibálla ki goijjum? Kucíc goijjum, mehénot goijjum.